Jakhong achiklo niphai 12 arni Phuloni angkang Kania Bey arong angden malom Baleno agari abang bike aphan kepatong tekang ahir kangtang rak ajok adim along amat bike kevek abangphu abang apran kedam. Apran kedamjoi abangphu amen Sing Rongphar pusi pangthekpon. Tovar me-o pu pen ajok gari kevek atum kachere kave pen ongdung atum apran kedam nang aphai batpik anlo. Lasi tovar along gari motor kevek lapen kedam atum setame arvi ar-e kachelang pen kaiketa kacheroktok kedo abang akenangsot. Kali pulo tangte kopi koson jine thangji pu thekthe. Lason thakthak si pini adap porphai 7 malom Loringthepi Police Outpost keparlo Phuloni Kania Bey arong angden malom Guwahati pen kevangbom Baleno agari registration number 23BH4792A kevek kepangtangpik ajok inut Desoi Teron arong amekar arta 55 dokai Sing Rongphar abangphu aphan bike mate Yamaha registration number AS025457 kedambom ahut patong tekang phitlo. Labangso ajok Sing Rongphar akopai kelangno pen ajok adim along amat apran dam nangjuilo. Birta kiripon long ateng ke Baleno agari abang adim aklong pen kekaji aphan bor-iponlo. Bonta Bokolia Police Station atum birta longponsi gari aphan khangdun cheklo. Non amat apran kedamjoi abangphu aphan mate bangso alam aphuthak Loringthepi Police Outpost atumsi kelang chari lapen chepahemphuponlo. Lapen apran kedamjoi aphan postmortem report kelongji aphan Diphu Medical College and Hospital an ponbomlo pusi birta nangpale. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.